O'n i jyst yn ofn mynd allan, ofn os fysa pobl yn sbio arno fi, ofn 'sa pobl yn beirniadu fi. Mae social anxiety yn gyflwr iechyd meddwl sydd angen cael ei gymryd o ddifri. Wrth i'n symptoms i fynd yn waeth, nes i benderfynu fynd at y doctor, ac yn fanno ges i'r diagnosis ffurfiol o social anxiety. Ges i fy diagnosio pan o'n i'n 16, ond o'n i 'di sylwi bod yr ymddygiad bach yn od pan o'n i mor ifanc â 12. Dwi'n cofio bod yn ofn jyst mynd ar y bws. Oedd o'n haws jyst aros adra a peidio mynd. Yn y diwedd o'n i jyst yn gwrthod bob un gwahoddiad o'n i'n gael i fynd allan. Sut ddoth social anxiety oedd oherwydd y ffaith ges i mwlio pan o'n i'n blwyddyn 7. I feddwl sut o'n i yn yr ysgol gynradd, o'n i'n berson hollol wahanol. O'n i'n joio bod ar y llwyfan, actio, canu, cymryd rhan mewn cyngherddau, Steddfodau'r Urdd. Ges i mwlio'n reit wael, o'n i'n cael bwyd 'di taflu arno fi, tripio ar y coridor, sylwadau cas bron yn ddyddiol. Oedd o'n gwneud fi deimlo'n rili isel, o'n i'n reclusive. Mae'r symptoms yn ymddangos hyd yn oed pan dwi angen ateb negas ar Facebook. Tua 80% o'r amser dwi yn cymryd ages i ateb yn ôl achos bod fi yn gorfeddwl am sut i ateb a sut dwi'n mynd i ddod drosodd. Ond wedyn dwi'n poeni am ydyn nhw yn meddwl bod fi'n cymryd gormod o amser i ateb, a mae jyst yn never ending cycle. Os dach chi'n meddwl bod chi efo unrhyw symptomau fel o'n i efo, please ewch at y doctor, peidiwch â self-diagnosio drwy roid o drwy Google. Mae 'na fodd i chi wella ohono fo. Camau bach ydyn nhw, nid camau mawr. Os 'di rhywun yn troi atoch chi ac yn deud bod gynnyn nhw broblem fel social anxiety, peidiwch â neud nhw deimlo'n weird am y peth. Mae 'di cymryd lot o hyder iddyn nhw fod yn agored ac i ddod atoch chi. Un myth o social anxiety ydi bod 'na ddim modd gwella ohono fo, ond dwi'n licio meddwl bod fi yn enghraifft bod hynny ddim yn wir. Ychydig o flynyddoedd yn ôl 'swn i'm 'di gallu ista o flaen camera yn gwneud y fideo yma. Hefyd, wsos dwytha, mi nes i gyflwyniad llafar am y tro cynta ers 4 mlynedd yn y brifysgol. O'n i byth yn meddwl 'swn i'n gallu neud rwbeth fela eto. O'dd o'n gymaint o ryddhad ac o'dd o'n gam enfawr ymlaen i fi.